Keerellossini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Chayinaale mittenna lametenni afi'noonni womaashsha hafanfarre nookkiha horonsi'ratenni latishshu pirojekitubba garunni gumulate loossanni afantannota qoqqowu fayinaansete biiro egensiissu. Biiro handaarubbatenni loosantino loossa keentino. Akaalu Xilahun. Biirote sooreessi Dokter Araarso Garramohu, biiro jiro ragunni horonsi'ne hasiisanno latishsha ikkadimmate loosate injo kalaqate looso lao tugge loossanni noota xawisino. Sidaamu qoqqowi mootimmate woxe, womaasha, millitawotanna millitannokki jiro gashshate, qorqortote, jiro hase abbate, jiro loosoho mallaada nookkiha hossanno gede assate, Dagate wodana kassi assate mootummano ge'e pirojekitubbano ikko babbaxxino looso loossanno gede assate qeechanke fullanni hee'noommoti ki'ne ninkerai xawoho. Chaanaale mittenna lamete afi'nanni woxi hafanfarre nookkiha mixi'noonni loosi aana calla hosanno looso ammanamatenni loonsanni hee'noonni. Konnirano baalunku hajo la'anno bissa halamme hasiissannota xawisino. Jirote afimalle heedhannokki gede eeggo fulate looso loonsay ki'ne ninke ledo halammanni hee'noommoti xawoho. Biironke deerrinni umihunni hedote soorro abbate babbaxxino qajeelshinni ogeeyyeno ikko sooreeyye ikkado assate sa'u dirra giddo lowo kiiro yinanni manna qajeelsha aate wo'naalloommo. Hedote soorro abba calla xagicho ikkitaakkiha kaima assatenni amanyootunna siraatu aana baxxeehunni sisteme diriirsate aana lowo looso loonsay hee'noommo. Muli yannara coye baala woxu ministere ledo halamme assinoommohunni onlayninge lowo geya muli barri giddo tegibaaraawe assate looso hananfeemmo. Tee calla ikkikkinni buqqeete soorrono hedote soorrono abbineenna sistemeno garuyi horonsi'nanni gede assineenna luxuphe fulaahu hee'riro higgete aliidimmano ayirrisate assinanni hee'noommo qeechi shiima dikkino. Tennera kawa qole xaama hasi'neemmo xaansi baxxeehunni amaalete mini konne handaara massangeemmori togoo mommoddunna bushere anfanni wote adhinanni qaafora dagankeno ninkera qoteho uurritanno gede assate ledonke ikkitinara xaansa'ya xaama hasi'reemmo. Biirote layinkinna mootimmate fayinaanse handaari sooreessi kalaa Hayle Harsiisohu buxima ajishate, loosu kaayyo kalaqate, roso irkisate, fayyimmatenna gibrinnu looso irkisatenna woloota pirojektubba ragunni loosu aana hosiisatenni daga horaameeyye assate loonsanni hee'noonni looso kaajjishe loosatenna laafa taashshatenni kaajjado midaado sufisiisate aana illacha assino hasaawa ikkasino huwachishino. Chaanaale mittete yinanniti berkatta pirogiraamma giddo amaddinote. Tini qaxxita mangistete tirezhere widoo daggawo. Loonsayi loosino mangistete higgenna wodhicho agarreeti loonsayihu. Kayinni medebenya bejettenni gobbaa ikkiteoti medebenya bejettera kaa'lo uyitaati dagankera qaxxita diritawo bejetteeti tini yaate. Tenne bejette garunni horonsi'rate kawi qoqqowu kayinse eeli geeshsha noo bissa garunni amadde dagankera horo uyitawo widiregge haadhara hasiissawo yinanniha illacha tungeeti yawo ha'nanni hee'noommohu. Chaanaale lamete widoonni la'nummoha ikkiro qaxxita dagankera eela dirrawo lame garaati. Fayinaansete widoo daggawo chaanaale lamete daanno woxi no. Kayinni amama borro widoonni biiro widoo daanno. Lawishshu xeenu fayyimmate biiro widoonni gibirinnu widoonni hatto dirrawo lowo birri. Lawishshu gede la'nummoro xa gibirinnaho 102 miiliyoone aleenni fayinaanse kaxxikki qaxxita insawa daanno. Kuni eela pirojekitubba loonsayi. Tennera ninke xa illacha tunge tenne foreme harisate hasi'noommohu kuni daanno woxi higgenna wodho agarino garinni fayinaansete siraate amade dayenna konni gedensoonni ha'neemmo doogora fayinaanseno illacha tugge ama Daanno woxe wole horora hosiisate ikkito taashshate hasaawu irko assanno yino. Tenne pirojekte garu loosse gudittoro tecemmare birrano afi'ratto yaate. Lezii garu loosse guda hoggeenna qarru hee'reenna pirogiraame pirojektubba tini badhera higge hadhuro afi'noyenka hoonga yaate. Konni daafira Sidaami gede ninkera woxeho yinannihu aye garino Sidaami daga gede ikkeyonke adikkino dagankera jawa fillaagote no, sira axxinetu no, limaate duuchurichi no. Konnira kayinni illacha tunge woxu kuni dayino alaami gobba harawokki gede assa hasiissawo yitaate mitte illacha tunge ha'neemmote. Fayinaansete biiro mootimmate halammenni dagganno jiro gashshooti handaari dayrektoreeti dayrektere kalaa Geetu Beqqelehu sai diro chaanaale mittenna lame pirogiraamubbanni babbaxxitino latishshu loossa loosate 2.2 biiliyoone birra afi'noonnita garunni hafanfarre nookkiha loosu aana hossanno looso loonsoonniha ikkirono sa'e sa'e leeltanno laooshshu mitiimmubba tirama hasiissannota ikkase huwachishino. Wo'munku huwate laooshshu soorro abba hasiissanno. Wolewa la'neemmo woyte daggaa jiro koye sira maaskeja woy barru hoshshora silxanaho hossaa garaati la'aahu mannu. Tenne gobbaani kayinni jajjabba kaapitaale e'ete loossa loossayi noota, xalala wayi angayiha loossayi noota, buxichu buxichira kaa'lo assitayi noota, xeena xaawu gimbaata loonsayi hee'noyita, FTC gimbaata loonsayi hee'noyita la'a dandiinoommo. Umihunni laooshshu soorro abbate, layinkihunni tini afi'neemmo jiro qara yannate ledo hadhaata ikkitinota wo'munku huwata hasiissanno. Yaano yineemmo woyte Ingilizete afiinni performance based budget yineeti woshshineemmohu. Yannate ledo sonkoye jiro horonsi'nummoha ikkiro daggewo umira hossuha ikkiha ikkiro hala'lado jiro abba dandiineemmota huwachishshawo bareeti. Sayikkihunni wo'munku waaxamme loonsummoha ikkiha ikkiro xa lamente chaanaale calla xaphi assine la'neemmo woyte 2.2 biiliyoone aleedi ikkewo birraati du'naminohu sai diro. Tayixe diro hakkii aliidi birra abbate halamme noo foonqe taashshi'ne mamaati laafu waati'ya mamaati kaajjadu waati'ya yitaata techo bare la'a dandiyo beeqqaano. Dagatenna mootimmate jiro afanfarsannore gargarate assinanni sharrora baalunku baqqima beeqqo assa agartannota qoqqowu fayinaansete biiro egensiissu. Biiro federaalete womaashshu ministerenninna IPF pirogiraame irkonni mootimmate fulo gashshootinna qorqorshi aana illachishino qajeelsha Irgaalamete quchumira uyitanni afantanno. Kaasi Jombolliw amanyoote harunsino. Qajeelsha qoqqowunda afantanno woraddanna quchumma gashshoota handaaro ogeeyyera dhuka dhaabbachishate unanni hee'noonniha ikkanna battala hasaawunni faninohu biirote sooreessi Dokter Araarso Garrammu coyi'ranni, womaashshu amanyootunni amada hoongiro dagoomunna gobbate lopho aana jawa hekko iillishannota xawisino. Sisteme intoyi sagale nafa allaa gibburo coye assawota ki'ne ninke anfeemmo. Ikkeyowa coyi musiriro mitte billite xiwanturo coyi baalu amadamawo. Fayinaanse hattoote. Fula agara hoongiro, ripoorte yannante assa hoongiro, coyi hafaafuriro sisteme qarrissawo. Konne ikkeyo daafo fayinaansete amanyooti islancho ikkara, xalala ikkara, dagano fayinaanse bashsho la'awo manatsire ikkikki hagiidhitayi la'ara lamu dirinna bocu diri yanna geeshsha baalunku affinoyinte gede ha'noommo doogo danchate, soorrono daggayi no. Hasi'noommowa iillate kayinni xano diagurreemmo. Qoqqowu fayinaansete biiro mooranna baincho assootta gargarate kaajjite loossanni noota kule, qajeelaano ogeeyyeno illachishshanno gede xaamino. Danchumma ikkitara, hafanfarrenna mooru ba'ara hashsha barra yinummokki loonseemmo. Kayinni hattee gimbohu xalafe tugara, woroo haraahu, hamashshaawaahu dino yaa dikkitino. Hakkoye ninke macciishshinella sa'neemmo. Loosaahunna lophaahu, harara hasi'rahu hakkuri lairo doogo dinawo daafo, teyo barri jammare ki'nera sayisa hasi'reemmo sokko ninke fayinaansete biiro sooreeyye, manajimente, ki'ne ninkera seraawitete, olantonkeeti, bushare affuro effidhawo yine aggaxxineemmo'nena teyo barri jammartine busha assoote affiniro effidhine gibbe, busha assaaha seejje, tenne kawa ka'a qo'litinikki ado waasuyi qaammayi gede qaantine adhitinara biiro'ya su'mi adara'ya sayisa hasi'reemmo. Handaaru loosi hala'lado jifo afi'rinoha ikkasi qummi assino sooreessi, Ogeeyye uyinanni qajeelsha hixamanyite macciishshite loosu aana hosiisa agartanno gedeno sokkasi sayisino. Dancha asse ikkiina haqaqqaaleyohunna maqqaaleyohu gedenosilla hu'niyo manchooti. ስለዚህ loonseemmo qae fatantawota afoommo. Woxu gede danchino dino bushino dino. Woxu mi'nate lophote faayyarichooti. Lophahanna jawa ikkaha xagarateno ise ikkaho dino. ስለዚህ woxu xagaroonke'ne shiimuri tugoonke'ne ki'ne ogeeyyete dancha egenno soorri'nara ki'newi agarray. Sidaamu dagara konni handaarira ki'ne wona yuummonte gede olantote tenne ammantine loossinara xawiseemmo. Yirgaalamete quchumi kantiibi kalaa Derrese Alamu coyi'ranni fayinaansete loosi dagate eeggonni aamaminoha ikkasinni jawa qoropho hasiisannota huwachishino. Fayinaanse massaggawo jiro Sidaami daga 5 woyim 9 miliyoone uyidhino hadaraati yaate. Konne hadara latishsha dayino latishshu garinni hasiishshisi gari raguyi massagama gedenna mooru bainchu assooti wodhote gobbaa loonsayi loossa baalanti ajjawo gede hee'noommo basera uyinoyinke hadara annimmatenni fulate hakkii sa'neennano wodhote gobbaa ikkaare baala effire giwatenni woyyaawiyo Sidaami daga hasidhaa latishshi baatto kadawo gede assate guma abbinayi woyim ikkadu egenno amandayeeti agareemmo. Qajeelshu aantanno 9 barruwara aamamanni keeshshannotano battalate xawinsoonni. Hawaasi quchumira kalaqamino keerinna teessaano wosinsirate balchoomi bowirranni daasi jajjabba ayyaana keerunni ayirrinsanni gede assitinota keeraanchu Gabreeli diru ayyaana beeqqitinori coyidhino. 9 9 diru dirunkunni ayirrinsannihu keeraanchu Gabreeli ayyaani Hawaasi quchumira iibbadu garinni ayirrisamino. Sisaye Kebbedehu amanyoote harunse odoo aanno garinni qixxeessino. ስሜ ቢኒያም እባላለሁ። የሐዋሳ ነዋሪ ነኝ። ያው እንግዲህ በዓሉ በጣም ደስ ይላል። እንግዳችን ተቀብለናል። በጣም ደስ ይላል። በጣም ያው ድምቀቱ በጣም ያምራል። እናመሰግናለን። ፍቅሬ እባላለሁ። የመጣሁት ከአዲስ አበባ ነው። በዓሉ በጣም ደስ ይላል። ከዚህ በፊትም 1-2 ጊዜ ለመገኘት ልገኝ ችያለሁ እና ከጓደኞቼ ጋር እዚህ ተቀብለውኝ አብረን በዓሉን በድምቀት እያከበረን ነው። በጣም ደስ ይላል። ሄለን ደመቀ እባላለሁ። ከወላይታ ሶዶ ነው የመጣሁት። ያው ከባለቤቴ ጋር ከልጄ ጋር ሆኜ ነው የመጣሁት። በዓሉ ስለት ስላለብኝ ስለቴ ስለሰመረ ነው የመጣሁት። ሐዋሳን የምጠይቃት ከሆነ ስለ ውበቷ እንዲህ ብዬ መግለጽም አልችልም። ድምቀቷን ከሆነ እንደምታዩት ነው። ስለቴ ሰመረ፣ እሰይ ስለቴ ለማለት ነው የመጣሁት። ስሜ ፍቅር እባላለሁ። በዓሉ በጣም ደስ ይላል። እንደምታየው ነው። ብዙ ሰው መጥቷል። ከተማዋ ብቻ ደምቃለች። በጣም ደስ ይላል። አንደኛ ገብርኤል በዓል ትልቅ በዓል ነው። በአመቱ የሚከበር ትልቅ በዓል እንደመሆኑ መጠን ብቻ በጣም ደስ ይላል። ሐዋሳ ህዝቦቿ ሁሉ በእኩልነት በአንድነት የመኖራቸውን ሚስጥር በቃ ደስ ይላል። ሁሉም በፍቅር ነው የሚኖረው። ሁሉንም እንግዳ ተቀባይ ነው። ያው በዚሁ እንዲቀጥል ነው የምፈልገው። ደስ ይላል ሁሉንም ነገር። አቀባበሉ ደስ ይላል። ያ ረብሻ ጠፍቶ ያ ሁሉ ሁከት ጠፍቶ ሰላም ሰፍኖ ማየታችን ራሱ ትልቅ ነገር ነው። ስለዚህ ደግሞ ያው ፈጣሪን በጣም መጸለይ አለብን። እጆቻችን ለፈጣሪ መዘርጋት አለብን። ያ ሁሉ ሁከት ጠፍቶ አሁን ሰላም ስለሰፈነ በጣም ደስ ብሎኛል። የዛሬ አመት እርጉዝ ነበርኩኝና ስለት መጥቼ ገብቻለሁ። ከልጄ ጋር ካደረስከኝ መጣለሁ ብያለሁ። ስለቴ ስለሰመረ ብዬ ከልጄ ጋር መጥቻለሁ። ስለ ሐዋሳና አካባቢው ስለ ነዋሪው ብዙ መጥቀስም አስፈላጊ አይመስለኝም። በእርግጥ ሁሉም ያውቀዋል። የሐዋሳ ሰላሟን፣ ፍቅሯን፣ መተባበሯን፣ አንድነቷን ምናምን ሁሉም ሰው ያውቀዋል እና በዚህ እንዲቀጥል ለወደፊቱም ላለው በጣም ደስ ትላለች። ህዝብ ተቀባይ ናት። ሁሉ ነገር በስነ ስርዓት እየተካሄደ ነው። የጸጥታም ሁሉ ነገር በሰላም ነው እየተካሄደ ያለው። ምንም ችግር የለው። ይህንን እድል ማንም ያገኘውም ባይዞ ይሄ በጣም በጣም ትልቅ ነገር ነው። አመት አድርሶ ሁሌ በየአመቱ እንደዚህ የከበረ በዓል ለማየት እንግዳ ሲመጣ በስነ ስርዓት ተቀብለ ሁሉ ነገር በማስተናገድ እድለኞች ነን ብዬ አስባለሁ። አንድ ለሀገር ኢኮኖሚ ማለት ትልቅ እንትን አለው አስተዋጽኦ አለው። እንደዚህ የተለያዩ ሰዎች ይመጣሉ። Almost ቱሪስቶች ይመጣሉ። እዚህ ምንድነው ለመዝናናትም በዛውም ባህሉም ለማክበር ይመጣሉ። እዚህ ይህን አጋጣሚ መጠቀም more ማብዛት ማለት ሰውን attract የሚያደርግ ነገር የተሻለ ነገር ለእይታ የሚሆን ለመዝናናትም ብቻ ለሀገሪቷ ምቹ ከሆነች የተሻለ ይሆናል። By the way ገብርኤል በዓልን ኦርቶዶክስ ብቻ አይደለም የሚያከብረው ሌላ ወጣቱም እኔ ሐዋሳ ልጅ ነኝ። አሁን ለምሳሌ ብዙ አካባቢ ሙስሊም አውቃለሁ፣ ኦርቶዶክስ አለ፣ በጣም ብዙ ሰዎችን አውቃለሁና እዚህ ይመጣሉ። ብቻ ባይሆኑም ይሄ ceremony ደስ ይላቸዋል፣ ደስ ይላቸዋል ማለት ይሄ በዓል እንደዚህ አይነት በዓላት ለሀገራችን ሰላምን፣ አንድነትን፣ ፍቅርን ሁሉ ስለሚሰብኩ በጣም በፍቅር በአንድነት ወደፊቱ እንደዚህ ሰብሰብ ብለን ማስቀጠል እንዳለብን እንደ አንድ ትውልድ እንደ አንድ ዜጋ ነው የሚሰማኝ። ሁሉ ሰላም ወርዷል። አሁን ከዚህ በኋላ ሀገራችን ሰላም ናት። ከዚህ ሁሉ ነገር ቦታ ቦታ ይዟል። ስለዚህ ሁሉ ነገር ከዚህ በኋላ እድገትና እድገት ብቻ ነው። ሁሉን ተስማምተን ሀገራችን ሁሉ ነገር በየተንቀሳቀስንበት ቦታ በሰላም ወጥተን በሰላም እንድንገባ እንደዚህ ክብረ በዓል ሲኖር በሰላም አክብረን እንድንገባ ሀገራችን ሁሉ ነገር መከላከያችን እንደዚህ በየቦታው በየቦታው ቆመው በስነ ስርዓት እንትን እየጠበቁ ነው። ሀገራችን እንደዚህ ሀገራችን ሰላም ያርግልን እላለሁ። ሁሉም ሃይማኖት ሁሉ የሁሉም ሃይማኖት ተከባብረን የሁሉም ሃይማኖት አንዱ ለአንዱ ሃይማኖት ተከባብረን ነው መኖር ያለባት። ማንም ማንም የበታችን የበላይ ማንም የለም። ስለዚህ ሁሉንም የሁሉም ሃይማኖት ተከባብሮ በአንድነት መኖር ነው። ምክንያቱም የብሔር ብሔረሰብ ሕዝብ ያለችበት አንድ ኢትዮጵያ ናት። ስለዚህ ሁሉም ነገር ተከባብረን ብንኖር ደስ ይለኛል። መላው ለኦርቶዶክስ እምነት ተከታይ እንኳን ለቅዱስ ገብርኤል በዓል በሰላም አደረሳችሁ። የጤና የሰላም ያርግላችሁ ነው። Yannitte diidu koshsha iillishatenninna malawu laalchimma lossatenni maatte jireenya buuxisate loonsanni hee'noonnita qoqqowu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi biiro egensiissu. Biiro tayixee diro 2202 toone malawo gamba assate mixidhe loossanni afantanno. Tenne rotitirono Akaalu Xilahunihu aanino garinni qixxeessino. ወንዶ ገነተትና ሸበዲኒ ወራደራ diida ce'inori Sidaamu televizhiinera uyitino hedonni yannillitte diidu kosho horonsidhe diida ceatenni miinju horaameeyye ikka dandiitinota coyidhino. Konne looso loosa hanafoommohu 2051 maarote dirinni baadillichu koshinniiti. Baadillichu koshinni loose hakkoyinni loosanni hakkii afi'reemmotennira yaanni mini ተጠቃሚ ikkanni gedensaanni mangistenke abbitino haaro tekinolooje loosinni hakkoyinni afi'roommo rainni yaw konne deerra eella mittete lame ledanni sayikki assanni hattoo ledanniiti yaw konni deerra noommohuna baatto hala'liteyoonsakkiri በተለይ konne diishote coima haadhe loosirate lowo kaayyooti yaate. Mayira shiima baatto iima koye la'iniha kageeshshi diida ce'ne lowo sase shoole onte hektaarenni afi'nannikki eooti afi'nanni afira dandiinanni. Tenne shigiggirete yinayita Keeniyu qefo hidhummo hidhe kae mite lame sasete geeshsha hidhe kae suxxummo suxxummote umisenni asse dagge kae e'u e'u gedenaanni maayye xa dancha laalcho afi'rummo wote Xaano lede sufa hasiissannoe yaannoti tee Jermenete yinannita fireemete xaqqa'minannita hattenne lede xaa yannara kayinni yawu alba umo jammarummo yanna malawo lame xibbe xibbenna ontawo hattoo hiranniiti mitte kiilo dawommohuna xa kayinni sase xibbe sasu xibbinni sase xibbenna ontawo xa kune shoole xibbeeti hiraa noommohuna kuyi daafo gawe lowo geya lophiteennae oosicho tamaarsiisi'ratenni ikoonome'ya lexxatenni lowo horooti afi're noommohu xaa saatera. Qoqqowu Saadatenna Qulxu'mete Biiro Sooreessi Kalaa Tekle Jombihu, 15 malawu kilaastere bande lao tunge malawu laalchimma lossate loonsanni hee'noonnita xawisino. Konne diro kilaastere bande qaddo arso addere bande bandoyi arso addere qolte woleho lawishsha ikkitaa gari insano horo afidhaa gari bandeeti loonsanni hee'noommohuna xaphi assine la'neemmo wote kunni albaanni lawishshu gede bunu latishshinni Sidaamu egennameeho. Bunu daraarchi wole widoo malawo. Kayinni ninke horonsi'noommokki daafira bunu daraarchi mulla saeeti ba''aahu. Qaxxaltino yannara gini kayinni buna gate afi'rino arso adderichi bunu latishshinni egennantino woraddara baalante qooxeessubbara hala'laduyi diisho ceate mitto mitto widoonni bunu laalchimma woyyeessate wole widoonni konne yanna agare ba''awo ababa horonsi'ne malawu laalcho halashshate looso baxxeewo gari qixxaawo assineeti loonsanni hee'noommohu. Konni dirinni lao tunge loosatenni lame kume lame xibbenna lamalaho toone malawo gamba assate mixi'ne loonsanni hee'noonnita coyi'rino. Tonaa onte malawu kilaasterera sajjiina lee kume haaro yannillitte diidu kosho dagate halashshatenni laalchimma lossate aana illacha assine loonsanni hee'noonnitano hattonni. Malawu latishshinni maate jireenya woyyeessate gobbate deerri baxxino illacha uyne loonsanni hee'noonnita anfoonnite. 15 malawu kilaastere, tonaa ontu woradi malawu latishshi kilaastere assine beenke loosu giddoraati e'ne hee'noommohu. Konne diro sajjiina lee kume haaro diishshote kosho beehatey, sajjiina leewunku kumira diishsho eessatey, konne diro lame kume lame xibbenna lamala toone malawu gamba assine dikkote shiqishatey, hattee likke dagankera horaameeyye assate qixxaawo assine xaa yannara baalunku woradira 19nku woradira baxxeewo illacha uyineeti loonsanni hee'noommo. Tenne woradda giddo mittu Wondogenete woradaati. Wondogenete woradi mite adote saada ceattoyi, layinkihunni malawu jiro latishshi, sayikkihunni qulxu'mete latishshi egennaminoho. Diishshote latishshanke lainohunni Wondogenete woradira baxxeewo gari kuta gexxemete baalante arso addere diishsho latisate horaameeyye ikkitaa gede loonsanni hee'noonni. Shabbadiini woradirano tamasaasay gariiti loonsanni hee'noommo. Kunni gari kiirranna 19 woradi diishshote jiro latishshinni horaameeyye assateeti loonsanni hee'noommo. Shiima baatto aana lowo daafuro daafurrikkinni jiro kalaqate aana illacha tunge baalankawa halashshate looso lao tunge loonsanni hee'noonnita qummi assino. Konni 19 woradi giddoyino Sajjoo qabale 19 worada, Sajjoo qabale leyaa latishshu gaamo doorre leyaante latishshu gaamonni lee xibbe qaddo ikkito diishshote latishshinni qaddo ikkitino arso addere doorre mittu mittunku arso adderera lemoo anga calla kaffalteenna settaa anga liqootenni qoqqowu mootimma kaffalteenna honse kume diishshote kosho beehatey honsun kumira lewunku xibbi arso addere baxxeewo gari malawu jiro latishsha looso halashshatey andenya konne diro insa uminsanni eo afidhaa gede wole widoo loosu kaayyo kalaqqawo gede wole widoo xaano wole gattewo woraddara gattewo arso addera lawishsha ikkitaa gede konne diro baxxeewo gari illacha uyineeti loonsanni hee'noommohu. Jeefoteno baara widodora sa'nummoro seeda yannara Israeelete xaphoomu ministericha ikke owaatinnohu Netanyahu qiniiti kaajjado Israeelete mootimma massagaancho ikke qaalu gondooro earaati. Tenne haaro mootimma korkaatinni Filisxeemootunnihu gurayidi kaajjado Israeelete mootimma yaaddote giddo afantannono yinoonni. Daliili Qaasumihu odoo qixxeessino. Israeele 15 dirra qooxeessa xaphoomu ministere ikke owaatino. Shiqqinosi mussinnu qaxxaronnino yoote minira haranni keeshshihu gedensaanni biilloonyesi agurate gadachamino. Tonaa sette agannara biilloonyuwiinni fafe wirro biilloonyeho daanno doogo aana hala'ladunni loosanni keeshshino. Isino 23 diri geerchi Benaamin Netaaniyahooti. Benaamin Netaaniyaho sai faranjete kiiro Sadaasu aganira gobbate harinsoonni doorshira qeelate kaayyo adhe Israeele sayikki yannara xaphoomu ministerimmanni massagate kaayyo afi'rino. Hattono ikke hee'reennanni fonqolu shotu garinni sa'nanniha di-ikkino. Pirezidaantimmatenni massaggannoti Liquid yinanni paartesi doorsha qeelturono gobbate seeri garinni mootimma xintirate ikkitanno huuro afi'ra hoogasi jawiidi fonqolo ikkite keeshshitino. Konni korkaatinni agannate jawa yaaddo ikke keeshshino Netaaniyahu hasi'rikkinni poletiku hedonnino ikko duuchu akatinni labbannokki qiniiti waati poletiki hurgumaancho paarte ledo waaxo kalaqatenni gobbasi ledote qarri giddonni fushshate wo'naalino yinoonni. Waaxote mootimma kalaqi'rate harinsho fonqolaancho ikkitinota xawinsoonniha ikkanna Bero barra wo'munni wo'ma gumulantinota faajje assinoonni. Mitu mitu goofa noonsare seeru dokimente hajubba yanna lowota adhitinnota xawinsoonniha ikkanna xaa yannara kayinni qeelletenni jeefantinota Beenamin Netaaniyahu odeessaanchi tuqu xaadooshshubbara coyi'rino. Tenne harunse Beenamin Netaaniyahu techo qaalu gondooro eanno yine agarranni. Xaphoomu ministerichi biilloonyu barcima faajjetenni amadanno woyte barcimisi aana agarantinnotinna Daga hasidhannoti batinye xa'muwa noota kayinsanni. Roorenkanni gobbate gobboomu hobbaatu sooreessi waaxo kalaqqino paarte sooreessa ikkasi yaaddo ikkino yinoonni. Gobbate pirezidaantichinni hanafe gobboomu hobbaatu ministericha Israeelete daga mittimma agarsiisanno gede qorophishshasi xaanni bebbeehama kalaqqannokki gede huluullo kalaqqino. Roorenkanni qansootu mereero kalaqantanni noo bebbeehama, sirchu babbadamanna Gobbate noo dimokiraasete amanyooti aana duunantino qarruwa xaphoomu ministerichira aantete fonqolo ikkitara dandiitannota Times of Israel hasaawissinno poletiku tittiraano coyidhanno. Netanyahuti Liquid paarte waaxo kalaqqidhinoti qiniiti waati poletiki harunsaancho qacce kaxxitino amma'note hedo addi amma'na harunsitanno gobbate qansootira fonqolo ikkitanno yinoonni. Wole widoonni Israeelete shiima kiiro noonsa Arawooti qarraho reqeccaabbara dandiitannota kulloonniha ikkanna Xaphoomu ministerichi tenne taashshe massaga aantete mini looso ikkitannosita xawinsoonni. Wole widoonni qole Netaaniyahu umisinni Israeele Filisxeemete ledo kiphantanno Westi Baanki widoonni assinanni hala'la kaajjishshe sufannota xawisasi qachaho wole qarra abbitara dandiitannota tittiraano coyidhanno. Odoo afi'noommo BBCnniiti. Ayirraddu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Teshaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne keerunni.